Los miembros numerarios de la Academia Mexicana de la Lengua tienen la obligación, por disposición estatutaria, de ofrecer periódicamente una lectura de su autoría, una exposición, una charla o una conferencia en las sesiones plenarias de la corporación que se llevan a cabo quincenalmente. Dichas lecturas dejaron de ser privadas y adquirieron un carácter público, con el propósito de cumplir de mejor manera su función de difundir el conocimiento, no nada más de carácter lingüístico, sino de la cultura en beneficio de la sociedad. La Academia Mexicana de la Lengua es una entidad plural integrada no solo por escritores, lingüistas o filólogos, sino también por filósofos, historiadores, abogados, científicos, médicos, arqueólogos, artistas, etc. En ella convergen diversos pensamientos, ideas, visiones del mundo y posiciones políticas, de manera tal que la Academia es una corporación garante de la pluralidad y de la libertad de expresión. Sobra decir que la responsabilidad de las presentaciones y de las conferencias que cada uno de los académicos presente en esta sucesión de programas tiene un carácter individual, que no necesariamente refleja la posición de la Academia, apolítica por definición. Buenas tardes, voy a dar lectura en esta ocasión a algunos fragmentos de mis memorias que están a punto de publicarse bajo el título de Ese montón de espejos rotos. Este capítulo en particular, que de todas maneras tiene fragmentos, se titula Nostalgia prematura y está dedicado a Margit Frank en su centenario. Al lado de mi casa, en la esquina del mercado de Miscuac, Tiziano y Miguel Ángel, había una tienda de discos que a manera de publicidad y altísimos decibeles expedía infatigables boleros. Los muchos discos de los que me fui haciendo sonaron y resonaron noche a noche en mi tocadiscos, lo mismo en mi soledad que en mi compañía discreta o multitudinaria con obsesiva perseverancia, tanta que si ponía en la tornamesa un acetato del lado A, temía que se escuchara del lado B. El bolero, un género popular procedente de la España del siglo XVIII, que en el XIX viajó a la mayor de las Antillas, donde fue adquiriendo peculiaridades propias con el concurso de criollos, negros y mulatos. Un género independizado de España en la Cuba todavía española, que sustituyó la pandereta y las castañuelas por percusiones locales como la clave y el bongó. Oiga usted cómo suena la clave, oiga usted cómo suena el bongó, diría Agustín Lara mucho tiempo después, y que abandonó la teatralidad coreográfica de la original a favor del canto entonado con el sentimiento personal que cada intérprete les fue imponiendo a sus letras amorosas y melancólicas. Un género que también fue modulado por las cuerdas agudas de las guitarras del son yucateco, que ampliaron al Caribe su acta de nacimiento, porque las fronteras políticas no siempre se corresponden con las fronteras artísticas y culturales. Un género que se expandió de su natal geografía caribeña por todo el continente americano y que incluso regresó modificado y autónomo a la propia España como un retorno más de las carabelas colombinas. Un género fértil, matriz de muchas variantes, el bolero afro, el bolero tropical, el bolero moruno, el bolero mambo, el bolero camp, el bolero guaguancó, el feeling, el bolero ranchero, el bolero rock, el bolero flamenco. Un género, en fin,
en el que reside nuestra sensibilidad más entrañable, identitaria y resonante, la conjunción de una música adherente y una letra que puede ir de la más sublime expresión poética del amor anhelante al aullido del desengaño, el reclamo y el desprecio, porque el bolero no canta tanto al amor feliz como al amor desgraciado, al amor prohibido, al amor imposible, al único y verdadero amor eterno, el amor no correspondido. La nostalgia ya no es lo que era antes. Se titula el suspirante libro autobiográfico de Simón Signoret, pues con una nostalgia mala vida, digamos que prematura, me entusiasmé con la música de mis mayores. Me pregunto de dónde, cómo, por qué nació ese gusto extemporáneo, una suerte de nostalgia, más de la nostalgia misma que de una música que no podía añorar. Y no la podía añorar porque no había sido la música de mi generación rimada por el rock and roll y la canción de protesta. Por esos tiempos de mi nostalgia prematura, el ideario de la Revolución cubana aún latía en nuestros ingenuos corazones con una esperanza política para toda América Latina. La música de aquel país había mantenido el prestigio del que había gozado fuera de sus fronteras insulares desde antes de la insurrección guerrillera. Y aún lo acrecentó con la revolución por el renombre internacional de sus grandes conjuntos, de la Orquesta Aragón de Cienfuegos a la Sonora Matancera y sus famosos vocalistas, Bienvenido Granda, Celio González, Celia Cruz, por el reconocimiento de que fueron objeto muchos cantantes que se quedaron en Cuba, como Benny Moré, o los representantes del llamado feeling, César Portillo de la Luz, José Antonio Méndez, Elena Burke, Omar Portuondo, o por la emergencia de las canciones revolucionarias y después por la nueva trova de Silvio Rodríguez y Pablo Milanés, pero también por el exilio o la diáspora de estupendas voces como Olga Guillot o la propia Celia Cruz, que fueron escuchadas con un fervor anterior al cisma revolucionario y que perduró más allá de las ideologías y las posiciones políticas. En 1974 viajé por primera vez a Cuba. Ese es mi primer viaje a la isla, que repetiría a lo largo de las 4 décadas siguientes en un sinnúmero de ocasiones. Se debió a una visita oficial a Cuba del entonces secretario de Educación Pública de México, Víctor Bravo Aguja. En esa década de los 70, yo trabajaba en un proyecto de enseñanza del español a hablantes de lenguas indígenas que dirigía su esposa, Gloria Ruiz de Bravo Aguja, en el Colegio de México. Mi directora me invitó a participar en la comitiva del secretario como precoz miembro de una comisión de cultura integrada, entre otros, por el dramaturgo y director de teatro Héctor Azar y el enorme poeta Carlos Pellicer. ¡Qué privilegio! Regresé de ese viaje con los oídos rebosantes de sones cubanos que no solo sonaron, sino resonaron durante toda la visita, como entre tantos otros, aquel viejo bolero traído de España y transformado en Cuba, que dice: en el tronco de un árbol una niña grabó su nombre henchida de placer. Y el árbol, conmovido allá en su seno, a la niña una flor dejó caer. Y añade, como inútil explicación didáctica del preclaro sentido alegórico de la letra,
Yo soy el árbol conmovido y triste. Tú eres la niña que mi tronco hirió. Yo guardo siempre tu querido nombre y tú te has hecho de mi pobre flor. Volví a México con un cargamento de discos estupendos de la vieja trova, María Teresa Vera, Ignacio Villa, Bola de Nieve, Arcaño y sus maravillas, y de las novedades producidas por la disquera oficial Areguito. ¿Acaso nutrido en la savia de mi propio árbol genealógico, mi interés por la literatura cubana, de Alejo Carpentier a Eliseo Diego, de José Lezama Lima a Virgilio Piñera, de Nicolás Guillén a Fina García Marrús, se extendió a muchos otros escritores, entre ellos algunos proscritos por el régimen, como Guillermo Cabrera Infante. Con qué gusto leí ese texto suyo, escrito más para ser oído que para ser leído. Ella cantaba boleros, que anduvo brincoteando entre varios libros suyos. Me adentré además en las obras de otros estudiosos de la cubanidad, Fernando Ortiz, Cintio Vitier, Severo Sarduy, y en particular de la música antillana, como el propio Carpentier. Su libro, La música en Cuba, de 1944, se refiere más a la música culta que a la popular, pero uno de sus colaboradores, Natalio Galán, lo complementó después con un estudio formidable titulado Cuba y sus sones, publicado en 1983, 3 años después de la muerte del autor de Concierto Barroco. Por esos mismos años también empecé a acudir con enfermiza asiduidad al Bar León, en el centro histórico de la Ciudad de México, donde descubrí y disfruté las descargas de Pepe Arévalo y sus mulatos y los boleros que interpretaba el Combo del Pueblo bajo la dirección de Enrique Partida Gallito. Esa música a la que tanto me aficioné le dio a mi vida un ritmo y una cadencia que me acompañaron en la soledad y que me permitieron también la dicha de compartirla, generalmente con la intercesión de mi tocadiscos en la intimidad amorosa, pero a veces también con el concurso de músicos vivos como el Combo del Pueblo, del propio Callito, o el negro Ojeda, en la fiesta, ya bajo el techo ferroviario de mi casa porfiriana, ya bajo la fragante glicina de su terraza. Oíamos, escuchábamos más bien, disfrutábamos, compadecíamos, analizábamos, criticábamos, sufríamos y reíamos también esas muestras de pasión, de amor, de dolor, de fingida indiferencia, de elegancia verbal, de solemnidad y muchas veces de humor involuntario del exultante repertorio de boleros que desfilaban tenazmente por mi sobreexplotado tocadiscos. Bola de Nieve y su piano estrujado por sus dedos regordetes y anillados para acompañar la desgarradora letra de los hermanos de nombres clásicos y apellido huérfano, Homero y Virgilio Expósito, titulado Vete de mí. Es uno de los pocos boleros en que no se pide que el ser amado retorne, sino que se vaya para siempre. Vete de mí, seré en tu vida lo mejor de la neblina del ayer, cuando me llegues a olvidar, como es mejor el verso aquel que no podemos recordar. María Teresa Vera y la rebuscadísima y casi obscena letra que Eliseo Guernet compuso para lavar los dientes de la amada, esas perlas que tú guardas con cuidado en tan lindo estuche de peluche rojo, me provocan, nena mía, el loco antojo
de contarlas beso a beso enamorado. Quiero verlas como chocan con tu risa, quiero verlas alegrar con ansia loca para luego arrodillarme ante tu boca y pedirte de limosna una sonrisa. Pedro Vargas, el samurái de la canción, sobrenombre que define el hieratismo de su gesto y la penetración como de katana de su voz de barítono, que se paseó como Pedro por su casa, por todo el repertorio de Agustín Lara. Benny Moré, el bárbaro del ritmo, que cantaba el bolero Conocí la paz, que dice, cuando a Varadero llegué, conocí la felicidad. Cuando a Varadero llegué, todo fue verdad. En cuya letra Noé Guitric, el gran estudioso argentino del discurso, encontró similitudes con nada menos que el poema Muerte sin fin de José Gorostiza, sitiado en su epidermis, varado tras la procelosa travesía de la vida, el gran poeta tabasqueño encuentra al fin la paz. Doña la Negra, con la canción Palmera, hay en tus ojos el verde esmeralda que brota del mar, en tu boquita la sangre marchita que tiene el coral, en la cadencia de tu voz divina la rima de amor, y en tus ojeras se ven las palmeras borrachas de sol. Esa canción responde a la presentación retórica que el propio Agustín Lara, en su faceta de poeta músico más que de músico poeta, hacía a su propia composición. El mar tiene, decía Lara en esa introducción, el mar tiene, como todos los colosos, caprichos admirables. Deja escapar en su color una tormenta de esmeraldas y en cambio permite que el sol arrulle a las palmeras. Así es el mar. María Luisa Landín, que interpreta como nadie el bolero ranchero Amor Perdido, aunque se vea obligada, desde su voz femenina, a cambiar el género del destinatario de la canción, del vive dichosa sin mí al vive dichoso sin mí, salvo cuando la métrica y la rima de la letra exigen mantener el género masculino. Soy buen jugador, o qué más puede decirte un trovador, lo que le imprime al bolero una rara condición epicena. Rebeca, la mejor intérprete para mi gusto de la canción Azul de Lara, que acaso sin sospecharlo le rinde homenaje al libro del mismo nombre con el que Rubén Darío estrenó el modernismo hispanoamericano en 1888. Miguelito Matamoros, autor de Lágrimas Negras, pieza que empieza como un doloroso bolero de abandono y desilusión y acaba como un sabroso son que sabe perdonar y recuperar la felicidad perdida. César Portillo de la Luz y su delirante delirio, cantado a media voz, casi en silencio, en el rincón del feeling del bar Pico Blanco del Hotel San John de La Habana, al lado de José Antonio Méndez y su herética Novia Mía, que desafía los principios teológicos del cristianismo al sostener que la gloria no está en el paraíso prometido después de la muerte, sino en la tierra. Dios dice que la gloria está en el cielo, que es de los mortales el consuelo al morir. Bendito Dios, porque al tenerte yo en vida, no necesito ir al cielo, Tisú, que alma mía, amor de mi ilusión, la gloria eres tú. Bienvenido Granda, el bigote que canta, y su sucesor como vocalista de la Sonora Matancera, Celio González, el Satanás de Cuba,
máximos intérpretes de ese bolero que termina con un sofisma monumental presuntamente cauterizador. Viví sin conocerte, ergo, puedo vivir sin ti. Celia Cruz, cuya potente y desfachatada voz se identifica tautológicamente con la letra que canta: tañer de campanas al morir la tarde, gemir de violines en las madrugadas, susurro de palma, trinar de sensontles en la enramada, y sobre todos los símiles que ideó Ramón Cabrera Sargote, con cristalino torrente como una cascada. El jefe Daniel Santos, puertorriqueño, que con todas las alteraciones que le permiten y también las que solo son producto de su artificialidad, las variantes dialectales del español en nuestro continente, la nasalización, las R's vibrantes múltiples cuando eran simples, la aspiración de las heces, se despide de los muchachos porque se va a la guerra, la Segunda Guerra Mundial, en la que Puerto Rico participa en su condición de protectorado norteamericano. Todos ellos, y el chileno Lucho Gatica, la costarricense mexicanizada Chabela Vargas, la cubana exiliada Olga Guillot, la venezolana Soledad Bravo, el panameño Rubén Blades y un etcétera más largo que el plumaje de un pavo real que se aburre de luz en la tarde. Cuántos tizianazos se desataron en mi casa, donde el tiempo transcurría a ritmo de bolero, noches enteras escuchando esas letras que glosábamos y a veces eran motivo de nuestra irrisión desopilante, que no eclipsaba, sin embargo, nuestra admiración. Analizábamos las letras de las canciones con intransigente rigor hermenéutico. Recuerdo, por ejemplo, en uno de los discos en que asume su condición de poeta, Agustín Lara dice: y hay en el asfalto de todos mis dolores dos sílabas que mojan nuestras vidas: rocío. No podría transmitir en palabras la hilaridad, el gozo que nos causaba advertir y señalar que esas dos sílabas que redimían al flaco de oro no eran dos, sino tres: rocío, o la letra de quizás, quizás, quizás del cubano Osvaldo Farrés, entonada lo mismo por los Panchos que por Nat King Cole, que dice: siempre que te pregunto que cuándo, cómo y dónde, tú siempre me respondes quizás, quizás, quizás. Si en su origen galo esa palabra significaba quién sabe, lo que en francés sería una buena contestación a las preguntas formuladas, en español significa tal vez, y jamás podría ser una respuesta coherente a las preguntas cuándo, cómo o dónde. El demandante se ha de ver decepcionado de su interlocutora, que siempre contesta con una palabra reiterada que nada tiene que ver con las preguntas que le hace. Mi gusto por el bolero y por la música caribeña en general se había incrementado, como digo, con mi asistencia constante al Bar León y a otros antros de su especie en el centro histórico de la ciudad, como el África, el Nader, el Bucabar, con los frecuentes viajes que realizaba a Cuba y también con el espectáculo titulado precisamente Nostalgia Prematura, que llegué a presentar como corolario de mi afición bolerista en el bar El Cuerpo, sito entonces en la Plaza de la Conchita de Coyoacán, acompañado por el piano de Chalo Cervera y la voz de Lola Beristain.
En esas funciones semanales hablaba por igual de música popular y de alta literatura. Por esos años de mediados de la década de los 80 del siglo pasado, yo dirigía un seminario de narrativa hispanoamericana en el posgrado del Colegio de México e impartía clases de literatura en la Facultad de Filosofía y Letras. Así que vi en ese espacio teatral una oportunidad de continuar, si bien de manera heterodoxa, mi labor docente. Los temas que trataba en mis cursos tenían alguna resonancia en mi programa nocturno y cabaretero. Hablaba de literatura, particularmente de poesía, y analizaba las letras de los boleros que cantaba Lola Beristain, acompañada al piano por Chalo Cervera, mi tocayo, mi tocallito, como me decía, como nos decíamos. Las piezas que cantaba Lola acompañada por Chalo Cervera constituían la estructura del espectáculo y entre una y otra yo analizaba sus letras y hablaba de literatura. Entre los boleros que cantaba Lola predominaban los de Agustín Lara, Cada noche un amor, Rosa, Palmera, Humo en los ojos, Hastío, tan elegante que pluraliza la palabra pavo real en pavos reales, Farolito, con ese beso que soporta en su sencillez sustantiva 4 adjetivos en los que la eficacia poética del oxímoron resuelve sus contradicciones originales, friolento y travieso, amargo y dulzón. Recuerdo que para hablar de esta numerosa abundancia de adjetivos, leía una insospechada página autobiográfica de Lara en la que el prestigio de lo cuantitativo, tan propio del llamado milagro económico del sexenio de Miguel Alemán, lo lleva a alardear de sus posesiones y de sus dádivas. Este es el texto de Lara, que no tiene desperdicio. He amado y he tenido la dichosa gloria de que me ame. Las mujeres en mi vida se cuentan por docenas. He dado miles de besos y la esencia de mis manos se ha gastado en caricias dejándolas apergaminadas. He tocado kilómetros de teclas de piano y con las notas de mis canciones se pueden componer más sinfonías que las de Beethoven. 3 veces he tenido fortunas, no tonterías, y 3 veces las he perdido. Las joyas que he regalado, puestas como estrellas en el cielo, podrían formar la Osa Mayor en una refulgente constelación de diamantes, esmeraldas, rubíes, zafiros y perlas. He viajado lo suficiente como para dar 20 vueltas al mundo. Hablo francés como si fuera mi idioma y el Señor de los señores me otorgó la divina gracia de la musicalidad. Y con ello, lo mismo puedo componer un pasodoble español, una tarantela italiana que una lied alemán. He gastado más de 2.000 trajes de finos casimires ingleses muy bien cortados, y los coches que he poseído podrían formar una hilera desde los indios verdes hasta las pirámides de Teotihuacán. Pero el repertorio no solo incluía canciones de Agustín Lara, aunque eran las más, también Lola cantaba composiciones de Miguel Pous, Hoy que faltas tú, o de María Grieber, ¿Qué dirías de mí?, o de otro tocayo, Gonzalo Curiel, Calla Tristeza, o Déjame, un prodigioso bolero que termina con una frase lapidaria: aléjate si quieres salvarte
de mi olvido. Una noche, terminado el espectáculo, mi tocayo Chalo Cervera, que había acompañado al piano a decenas de cantantes que interpretaban el bolero frenesí del compositor chiapaneco Alberto Domínguez, me llamó aparte para preguntarme en secreto, un tanto avergonzado, sin que nadie lo oyera. Óyeme, tocallito, aquí entre nos, tú que sabes tantas palabras, dime por favor, ¿qué es eso de frenesí? El prestigio de las voces cultas que predominaron en el modernismo para bien de las letras hispanoamericanas fue combatido por el Borges ultraísta, pero el enorme escritor argentino logró, en su Fervor de Buenos Aires de 1923, hermanar la modernidad vanguardista con la temática de las carnicerías, los patios, las veredas de su ciudad. Qué maravilla que hasta un profesional del bolero como Chalo Cervera se haya engolosinado, aún sin entenderla, con una palabra como frenesí, que originalmente en griego significaba inteligencia, pero que llegó a significar exactamente lo contrario: arrebato, ardor, furor, entusiasmo, exaltación, agitación, paroxismo, desenfreno, encendimiento, pasión. Tal vez esa palabra, por cuyo significado preguntó mi tocayo después de haberla sentido, vivido y cantado, defina bien el bolero. Una inteligencia original que, sin ser traicionada, les abre las puertas a todas las pasiones, sobre todo a la pasión de amor. Muchas gracias.